buhay, asin man sa komunidad. Sa selebrasyon niyato kanyo Eucharistia, ipamibi niyato na matabangan kita kan grasya kan Diyos sa tuyang padagos na paghinguhang mahali ang mga karaktan, asin pagkakasala sa satuyang buhay, asin simbahan. Mga tugang, matindog po ang gabos sa pagpuon kan selebrasyon. Sa ngarang kanama, sikan ake, sikan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imo espiritu. Mga tugang, tanik na magkarigong magdulot kaning mabanal na misteryo. Rondo mo na asin pagsusulan niya to an sa tuyang mga kasalan. Nag-uumpisa ako sa Diyos na makakamahan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pakawatawadan sa to mga kasadan, darahong kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Kagurangan, kaugayan sa imong mga nasangkuban, asin kay raking padakula sa inda ang mabalao kan sa imong grasya. Tanganing isindang mainit, sa indang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamot, dahil magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Hesus Kristo, kagurangan ninyamo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin naghade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos ang gabos ng panahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po tabi para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, iyo an kapahayagan, manunungod sa Diyos, na pano nin karahayan, asin katanusan. Mga tugang, hinanyugon po nyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunongan. Mayo ninimbang Dios maliban sa imo, na nag-aataman kang gabos, na mapapahilingan mo, na bakong sala an sa imong paghukom. Taan sa imong kusog, kapinuunan, kan kasuripotan, asin ninhuli ta kagurangnan ka, kan gabos, pinapanganugonan mo an gabos. Taan kusog, ipinapahiling mo, kunda tinutubod an kapanoan kan sa imong kapangyarihan. Asin, sa mga nakakamidbid sa imo, an kaisogan. Alagad, ika nakagurang nanin kusog, tamang-tama sa naghuhukom, na mamahala sa mo sa dakulang pagpasensya. Tayaon man sana sa imo, nuarin man ipagbuot, an kapangyarihan. Tinukduan mo an sa imong banwaan, sa siring ng mga gibo, nakaipuhan, an suripot, magin makatawo, asin tinawan mong marahay, napaglaom an sa imong mga aki, huli ta tinatawan mo sinda, nin pagbakle, hali sa mga kasaalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang simbag po, ikakagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ikakagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Kagurangnan, ikamarahay sa kama pagpatawad. Mayaman sa danay na pagkamuot, sa gabos na nag-aapod sa imo. Hinanyuga kagurangnan, ang sakong pamibi. Hematea ang tingog nin sakong pakimaherak. Ikakagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Madatong ang gabos na nasyon sa imong linalang. Mataong galang ang sa imong atubang. Asin mapamuraway kan sa imong ngaran. Dakula ka, asin nagigibonin mga ngangalasan. Ikasana ng God ang Diyos. Ikakagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Alagad ika, kagurangnan, sarong Diyos na may herakon, asin mamumuton. Maluway sa pag-anggot, sa kamayaman, sa danay na pagkamuot, asin pagkamaimbod. Lilingya ako, asin kahiraki, taawikan sa imong kusog, an sa imong sorogoon. Ikakagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ang mensahe kan ikaduwang babasahon, iyo ang katotohan na itatao kan Diyos ang Espiritu, tanganing tabangan ang nagtutubod na mahali ang mga kaluyahan, asin magkaigwanin paglaom sa biyaya kan kagurangnan. Hinanyugon po nyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang Espiritu nagsasanggawad sa satuyang kaluyahan. Takon ano ang kaipuhan tang ipamibi, daita aram, alaga ng Espiritu na mismo nakikimaherak sa mga inagrangay na dai ikasabi, asin aram ka nagsisiyasat,
kan mga puso kun ano ang kamautan kan espiritu. Hulitaan espiritu, nakikimaherak mansusog sa Diyos para sa mga banal. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pa ang gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Siring sa Panginoon Jesus, ulit ang maharap sa iyo ang tataramon ka Diyos. Alleluia, alleluia, siring sa Panginoon Jesus, ulit sa iyo ang tataramon ka Diyos. Alleluia, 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 Ang kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kaman ng Ebanghelyo sosog San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong man na parabola, inusip ni Jesus sa katauhan. Ikakabaing ang kaadian kan langit sa sarong tao, nagsabuag din maray na bani sa iyang uma. Mantang nagtuturog ang mga tao, uminabot sa iyang kaiwal, nagsabuag din maray paroy sa tahaw kang paroy, asin huminadi. Kan magtubo na ang tinanom asin magbunga, dangan man nagluwas ang maray paroy. Nagdulok ang mga surugoon kagagarong asin nagsabi sa iya, kagurangnan, bakong marhay na banian sinabwag mo sa imong uma, napano taigwang maroy paroy. Nagsabi sa inda, kaiwal na tao ang guminibo kaiyan. Ang mga surugoon nagsabi sa iya, buot mo kami magduman asing kabuto nito? Nagsabi, dai, tatibaad sa pagtipon kan maroy paroy, magabot manindo ang paroy. Kaya, pabayae na magtalubo ang duwa sagod sa pag-ani. Asin sa aranihan, sasabihin ko sa mga paraani, tambakang unaan mga maroy paroy, asin upong-upunga, tanganing masulo gabos. Alagad ang paroy, tipyun na sa sakong tambubong. Sarong pang parabola, inusip niya sa inda, arog ang kahadian kan langit sa pisok di mustasa, nakuha din sarong tao asin sinabwag sa iyang uma. Urog kasadit ini sa gabos na pisog. Alagad pag magpatalubo na, urog kadakula ini sa mga gulayon, asin nagiging kahoy, sa gudaptan kan magamgam kan langit, asin dapuan sa mga sanga. Sa lupang parabola, inusip niya sa inda, arog ang kahadian kan langit sa libadura, na kinuan ni sarong babae, asin isinalak sa tulong takad na arena, sa na mag-usbong ang bilog na minasa. Inigabo si tinaram na Jesus sa mga katauhan, ang mga parabola. Kung bako sa parabola, mayo nin itinaram. Tanganing mautob ang ipinataram sa propeta. Bubukahon ko sa mga parabola ang sakong uso. Matarap ako kan mga tatago upuon tugrason ang kinaban. Dangan, binayaan si mga katauhan, naglaog siya sa harong, kasi nagdulok sa iya ang sa iyang mga disipulos na ang sabi,
Ipaliwanag mo sa mo ang parabola kan mariparoy sa uma. Nagsimbag. Ang para sa buwag kan marhay na banhi, iyo ang akik yung tao. An umha, iyo ang kinaban. An maray na banhi, iyo ang mga akik ang kahadian. Ang mga maroy-paroy, iyo ang mga akik kan maraot. Ang kaiwal na nagsabwag sa inda, iyo ang diablo. Ang pag-ani, iyo ang katapusan kang kinaban. Asin ang paraani, iyo ang mga angeles. Kaya, siring na tinatambak ang mga maroy-paroy asin isasapog sa kalayo, siring man sa katapusan, kan kinaban. Susugoon kan aki, kan tao ang sa iyang mga angeles, titipon ng dahali sa iyang kahadian ang gabos na dahilan ng pagkakasala, saka ang mga paragibo kang kasumbikalan, asin isasapog sa sinda sa nag-aawga-abab na horno. Duman ang pagtangis asin pagragot kan mga ngipon. Dangan ng mga suripot, masirang, siring sa saldang, sa kahadian kan sa indang ama. Aligwang talinga, magdangog. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, O Kristo, matukaw po. Madya ka mo sa ko, gabos na napapagal, asin nagagabatan. Surat pastoral, dapit sa karahayan, nin isip asin buot, pagmakulog asin paglaom. Namumutan kong na mga tugang kay Kristo. Kadaklan sa to, nagpapaksa ni mga hilom na kagabatan. Ang iba, nakikitusayan sa kahaditan, depresyon, adiksyon, kamunduan, hinagpis, o iba pang kasakitan sa isip asin buot. Ang iba, hilong na nagsasakit kan kulog ng kadukhaan, kawaran trabaho, pagkalunod sa utang, iriwal sa laog ng pamilya, paglipat iirokan o kawaran ng paglao. Dakol, ang hilom na nagsasabi, takot na pagusgaran, na daing masabutan, isikwal, igwang mga tao, na nagpupuon magtubod na ang sa indang buhay, mayo ni saysay. Bilang sa indong mga obispo, maut ni enot sa kabos, na magsabi sa lambang saro sa nasasakitan, dahil kama nagsusolo-solo. Ang Diyos namuot sa imo, dahil sisayman sa mga nagsasakit, ang isinikwal ni Jesus. Nagdulok siya sa inda, naghimati, nagduta, nagbalikan sa indang dignidad, asin isinaro liwat sa komunidad. Ang simbahan, inaapod na siring man na agibuhon ngunyan ang simbahan, nagmumuot sa indo. Anhelang sa isip asin buot, bakong tanda nin maluyang pagtubod. Bako ining padusa kan Diyos, siring sa ibanghelang, dapat ining masabutan, maninigong mangnuhon, asin pagmalasakitan. Lambang persona, ano man ang sa iyang kabugtakan, dinalang sa ladawan asin kabaing kan Diyos, asin igwa kan dai nawawara, dai nababawing dignidad, na dai mapapara, nin ano man nakahilangan. Ang mga isyu dapit sa salud, nin isip asin buot, nagiginang lakop sa satong nasyon, urog na sa mga hobines. Sa likod din mga numero sa statistics, yaon ang tunay na persona, sarong estudyante, nalulula sa panggigipit, pang-api, asin ibang salang panghusgar, sarong magurang nalulunod sa utang, sarong OFW na harayo sa sayang pamilya, sarong biktima nin abuso, sarong may edad na nagsolo-solo, sarong nalulong sa adiksyon o sarong pamilya na naghinagpis sa paghugot nin mahal sa buhay. Dahil kami makakataram dapit sa salud din isip asin buot, kung dahil kami magtaram dapit sa mga tunay na kabutakan nin sa tong banwaan. Karukaan, kawaran ng trabaho, inostisya, paggawasak ng pamilya, mga sakuna asing kalamidad, pag-ibang nasyon, asin ang nagdadakulang salot ng pagsugal sa internet,
asin iba pang adiksyon na nakakapalala ng pagsakit kan isip asin buot. Ano mga ini, bako lang ng mga personal na kagabatan, kundi kagabatan ka sa syudad, nag-apod sa to sa mas makasog na pakisumaro. Minimidbid niya mo na kita nabubuhay sa digital age, kung saan ang teknolohiya asin artificial intelligence nagtatanggro nin mga iba-ibang pagkakataon para sa pag-adal asin pagkanood sa pagkamalikhain sa komunikasyon, kundi babantayan pwedeng magdugang sa kaaditan, kamunduan, daing datang korupsyon, cyberbullying, adiksyon, asin iba pang huma sa katiwasayan in isip, asin imbuot. Ano sa mong simbag bilang simbahan, nagpupuon sa paginanyog asin sa pakikisumaro sa lambang parokya, pamilya, salit na kristyanong komunidad, eskwelahan, asin institusyong katolika, pwede maging lugar kung saan ang mga tao nakakamatigligtas sa paghagad tabang na daing takot, ning pagkasupog o pagsikwal, daing sisayman ang magsasakit na siya sana. Hinikayat niya mo si mga nakakamati nin mga kadipisilan sa isip asin buot na magdulok sa paghagading tabang sa profesional kung kaipuhan. Ang paghagad tabang medikal o psikolohikal, bakong kakulangan nin pagtubod. Ang Diyos no nakaumayan parating minagikan sa dusay na paglingkod nin mga doktor, psikologista, tagapayo, asin iba pang caregivers na ang mga trabaho sa mong minibidbid asin pinapasalamatan. Mautming magtaram urog na sa mga pamilya na nagbumundo sa paggagadanin mahal sa buhay, huli sa paghugot. Ang simbahan nagpapaubaya kan sa indong mga mahal sa buhay sa daing sukod na pagkaherak kan Diyos. Kulitaan makuring pagsakit sa isip asin buot, nakakaina ng personal na responsibilidad. Digdi, dahi kita dapat mawaran ng paglaom sa daing sagkod na pagkaligtasan nin mga tahong naghugot. Sa kamot kan Diyos, yaon ang lambang bagay na may buhay asin hinahangos nin bilog na katauhan, dahi tabi ka mo, mawaran ng paglaom. Kung dahi ka mo nasasabutan, o nakamati ning pagsikwal sa laog kan simbahan sa panahon nin sa inyong pagmundo, nagahagad kami ning kapatawadan. Sinasadulmi ang personal na responsibilidad. Sinasadulmi sa laog kan simbahan sa panahon ng sa inyong pagmundo. Sinasadulmi ang samong mga padi asin mga nagtatrabaho sa parokya, sa antabayanan ang mga pamilya na may pagmakulog sa pagsilibrar kan dito, ning paglubong kan simbahan, susog sa mga patakaran kan simbahan ngunyan, asin magharubay kan paglaom na makukuaki Kristo. Sa pagsabi niya mo kay ni, diwat ming tinatawan doon ang kabanalan kan buhay ng tao. Lambang buhay ng tao, poon sa pagpangidam, sagod sa kagadanan, sagrado huli ang tataang tao, linalang susog sa ladawan, asin pagkabaing sa buhay, asin banal na Diyos. Bilang sarong simbahan, nanunuga kami sa pagmukna nin mga komunidad din pakipagsabatan, sa pagpara kandigta kandangal, sa pagpakusog nin tarabangan, asin sa sarabay na paglakaw sa paglaom. Tanganing ang lambang persona, inaantabayanan, asin talingka sa ligta sa daing dangal, inaalok mi na ang mga parokya, mga komunidad religyosa, mga SKK, asin mga eskwelahan, na daing magtukawyo din makatotohanan ni orolay-olay dapit sa salud din isip asin buot, saka magpakusog ng pakipag-ugnayan sa mga pamilya, mga profesional asin mga institusyon ng gobyerno. Orog sa gabos, magikitang mga komunidad kung saan mayo din nasusupog, naghahagad tabang, mayo din hinuhusgaran,
ulitakan sa indang mga kasakitan, asin mayo nin binabayaan na solong magpaasan nin mga kagubatan. Bilang mga komunidad din pagtubod, girong dumunta sa satong mga pamibi, ang mga bagay, ang mga helang nasa isip asin buot, ang mga nag-aataman sa inda, asin ang mga pamilya na nagpapaasan kaining mga kagabatan na may pagkamot asin hilom na kusog buot. Inikayat mi ang dambang parokya na magtugdas ng mga counseling groups na magregular na pagpakumpisal na magpamaiwi para sa karahayan ng isip asin buot, kaumayan asin paglaom sa selebrasyon kan Eucharistia sa kaiba pang mga debosyon kan komunidad. Tanganing mayo sa mga nagsasakit ang nakamati sa nasiya nilingawanang. Asin gabos makakuha ng kusog sa pagmalasakit sa mga kusog ni Kristo asin sa iyang simbahan. Si Santa Maria ang karahayan ng mga naghehelang asin ang rangan ng mga nagsasakit, magantabay sa gabos na nagsasakit sa isip, hawak asin kalag. Tabangan niya kita na makakuha kang grasya na maging simbahan na naghimati, nagpapaumay asin sarabay na naglalakaw sa paglao. Sa ngaran kang Catholic Bishops Conference of the Philippines, Reverendissimo Gilbert A. Garcia Didi, Arsobispo ng Lipa, Presidente, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Matindog po ita sa magpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin Keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangida muli kan Espiritu Santo, namandag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa panghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasaklan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang banwaan paro ng kaluyahan, darauntaan sa itong mga pangaipo, sa lang ito nama na sa iyang dakulang pagkahera kasi pagkamot, mawot na kitagabos makaligtas sa makaabot sa pagkasabot kang katotoohan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kang simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kang gabos na tawo na pinagkatiwala sa inda. Urog na ang mga dukha asin daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, mamidbid niya to ang karahayan kang lambang saro, maging mamumuton sa kapwa, asin maglikay sa paghatol o magtulig sa mga napapasalang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalalagalag sa makasaalan na dalan, asin nakakamati ning kamunduan, kahorasaan asin pagsikwal. Mapukawan kang paglaom sa pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos, asin makabalik sa tamang dalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga nagsusulo-solo, asin mga nagsakasakit, magkusog ang buot, asin bindisyonan, huli kang pagkasabot na ang Diyos, danay na namumuot sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasalan, asin magkamit ning katuninongan sa langit sagkud paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langito na Ama, ang kapangyarihan kan sa imong pagkamot, danay nagaanduyog sa mo, tabangin kami na dai, magambala akan mga kasibutan kaining kinaban, asin dai madaog ning karatan sa samong pagkabuhay,
pamuhay buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po tabi para sa liturhiya kanyo Eucharistia. Matindog po. Magpamibig ka matugang taning sa kuasin sa inuatang, makakumalugot kang Diyos amang makakamahan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawahin kan sayang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nasa sarong malinigo na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba
nin mga dulot, susog sa tugon, ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nagsasangkuban mo, asin pabanala kan kabaing na bendisyon, siring kan mga atang ni Abel, takaning ay dinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas minasa kagurangnan. magpasalamat din sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamalaing kasagkoran. Ginibong ang gabos sa sangkap ng kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao hinimo mo sa lalawan mo, asin pinasakop sa iya, ang gabos ng angalasan kan mga bagay, tanganing siring sa mamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kadarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, hulki Kristo sa mong kagurangnan. Kakaiba kang gabos na angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa mayagayang selebrasyon. Banal, banal ang kagurangan ni mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imo, kamurawayan o sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa marantang kagurangan. Sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangan ni ka ng banal, burabo ng gabos sa kabadalan, kay ni mga atang namibig kami. Pabanala ka ng buon kan sa iyong espiritu. Taning para sa mo, maginhawak asindugo kan sa mong kagurangan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinasaliban sa kunsapasyon. Nagkuha kan tinapay asin pagpasalamat, pinaakin niya asin tinaos siyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kay ni, tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuhan niyo magkangkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao siyang madisipulos na sabi, mag-ako ka magabo sa sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dalay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibunin do sa pagramdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami ka nagrumdum kan sa iyong pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangan kan tinapayin buhay singkali sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkani ubo ng mga tubang kasi maglikod sa imo, asin at kimera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasi nugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo sa pagkamot, kay bakan sa mong papasiliyo na singkan sa mong obispo sa Rexando, singkang bus na klero, siring man girumduma sa imong paghaherap, ano sa mga tugang nagturog sa paglawang kan pagkabuhay liwat, asin ang kabos mga gadan, daan ako asinda sa liwanag din sa imong lawgon,
Kay raki kami gabos, namibi kami, taning kay ba ni Santa Maria Birhen na akan Diyos, kay ba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles sing gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkani gumayang keras kan buhay na dahing kasagporan, mag-umang masin magpumuraway sa iyong siriman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asing kay ba niya sin sa iya, sa imo Diyos ang makamahan sa pagkasalo kan Espiritu Santo, ang kabos sa kagalangan na sing kamurawayan, sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan manakaligtas sa tugon, asin pinatuod kan Diyos ng kagulian, nangangas kitang magsabi. Ang ngalan mo, ang dato, ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ano sa anual daw? Ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa kabos na maraot, namibig kami kaurangnan, warasa sa maldaw niya mong katulinongan, tanganin kami natabangkan sa imong paghaherak. Maginda na inataling ka sa kasaalan na si maligtas sa kabos na kapurisawan. Manta kami naghahalat ka ng mugbang paglaw, masin pagdatong, kansa mong paraligtasan sa Heso Kristo. Heso Kristo kagurangan ka nagsabi sa mga apostoles, katunungan ni winawalt ko sa Indo, ansa kong katunungan tinataw ko sa Indo. Hari paglingan sa mga kasalan, kung ang pagtubod kan sa iyong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatunong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabuhay sinaghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunungan kagurangan dahil na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatiraw ang kamuning katunungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Diyos na nagpaparang mga kasalan at ginawa.
Maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan mga kasalang kaginaban. Para na may napod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad, magtaram ka sana, at sinansakong kalag mauumayan. Matindog po. Mamibig kita. Kagurang na, namibig kami, namantang ang mga atang inako, huli kang pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan, huli kay Kristo sa mong kagurang na. Amen. Mato ko po tabi para sa mga halikpot na anunsyo. Inot po ang pagpasalamat sa padagos sa naggigibo kan sa endang mga commitment na pagdulot kan atang every Sunday. Last July 12, 2026, iyo po ini ang mga nag-atang. Salamat po kina Felicidad Lee, Dinver San Juan, Napoleon Andal, Tess de la Peña, Salvacion Manacob, Nelson de Leon, Ani Montesillo, Gemalin Salva, Nina Dumalagan, Flora Celevante, Lori Cortez, Gaspar Pilyugo, Leonardo Muruda, Rodelita Muruda, Lau Ponce, Salvacion Panebi,
Carmen Alboro, Marites Sembahon, Abigail May Rillon, Baby Manuelita Verdijo, Augusto Piñaredondo, Salvacion Bronsal, Lolita Onagles, Romeo Manalo, Juliana Porteso, Mary Ann Monreal, Roberto Valle, Imelda Baguio, Emily Rodriguez, Mary Susan Olieta, Andy Rodriguez, Nisita Baguio, Melody Berano, Onisto de la Torre Jr., Efren Cortez, Herminia Andal, Alden Maria Teresa Bunot, Violeta Payadi, Evelyn Abalayan, Marlene Sales, Salvador Tabinas, Maria Sadya, Marites Pana, Marieta Montesor, Melody Andal, Victoria Camo, Mary Jean Lita, Mio Employ David, Leo Moroda, Maria Cortez, Marilo Malate, Salvi Bitbit, Marites Seya, Girly Alde, Rebecca Baguio, Adelaida Lalong Isip, Frail Alde, Elizabeth Mendoza, Raquel Bas, Merna Onagles, Ronald Moruda, Josephine Gavino, Maria Jane Harukhuk, Elisa Abundo, Antonio Abalayan, Salve Contreras, Nina Malati, Jay Prevosa, Arlene Mendoza, Roselet Agapay, and Leonida Javier. Salamat po. Sa Sabado po, iga po ng information ng Abortion of Prayer sa Mangiri. Sabado, July 25. Mag-coordinate lang po kung sa opisina. In relasyon po ngunyan sa satuyang selebrasyon kan Fiesta ki Nuestra Señora de Bella Francia, nag-ano po kita ng mga buyadores. Siring man sa pitsa 19 hanggang 27, iyo ang po ng kapinaunan kan Divina kay Divino Rostro. Pitsa 28 hanggang September 5, iyo ang Divina niya to kay Nuestra Señora de Bella Francia. Mga tugang mga taon, medyo babago na po niya to. Ang selebrasyon po niya to kan sa tuyang Peña Francia dito sa parokya. Imbis na dahil niya to araw ko na araw na schedule, ngunyan i-fix na po niya to. Ang selebrasyon niya to kan Peña Francia dito sa parokya, Domingo, bago mag-translasyon o bago magpuon kan mga nobinaryo sa Naga. So kaya ngayon na taon, ano sa tuyang piyesta, September 6, Domingo po yan. Ano sa tuyang pang bispera, Sabado, September 5. Sa aldaw ng Sabado, sa bispera, iyo po yan ang sa tuyang pagklubyal. Kaya kada Sabado o bispera kan sa tuyang parokya hanggang kapistahan, iyo po ang sa tuyang plubyal. Ngayon September 5, iyo ang sa tuyang plubyal. Siringman, po sa July 27, Lunes po yan. Otro Lunes. Magkakaigwa na po kita ni ibabalik giraray niya to so kada Lunes na day off. So gusto sabihin, mayo po kita kaya ng liturgical services, sarado ang opisina. Sa kamayo pong misa, mamayo po kita alas 6 na misa. So po, bako po niya ng Lunes, sa otong Lunes. Dangan po sa, ikaw po dyan yung pamawan, baka gusto nindo, pagkatapos ka misa, magdulog na lang kamo dyan sa lamesa sa kanya. Magkuhan na lang kamo sa tiyan, si mga gusto mong pamahaw. Matinig po kita. Pagkatapos po kang misa, alas 9:30, igba po meeting ang miyembro kan Finance Council. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bilisyo ng kamukan Diyos, mga kamahan, kalama, sikat agi, sikat Espiritu Santo. Amen. Tapos na, misa na kamo sa katulungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.